Wo, Cadochi Kock, cu deporte. E boxdó Oscar de la Hoya a anuncia cu otro aña e lo lansa su propio canal di television, esta La Hoya TV, cu lo ta un canal di deporte, di biahenan y estilo di bida specialmente pa publico di habla hispano cu ta biba na Merca. E plan ta cu den futuro cercano por expande y via cable lo por mira La Hoya TV na Mexico y America Latina. E Tai Chi ta pa hóbennan, adultonan, profesornan, dòkternan, pa tur hende. Lèsnan di Tai Chi ta sigui den nan edifisio nobo na Stadionweg i tin dia spesial pa beginners. Profesor Christopher Rose ku ta duna lès na Xavier University ta splika pakiko el a kumsa ku Tai Chi. I think it's a terrific way of maintaining flexibility As you start to age, you start to lose some of that. You start to have creaks and cracks and aches and pains. So I think it's nice to maintain as much flexibility as you can as you age. This is a nice gentle way to do exercise, try and stay in some form of shape. And, and you're not getting so tired, huh? No, no. It's not tiring at all. It's very relaxing. And after two lessons, how you feel? Good. Good. I want to keep going. You want to keep going? Yeah. You got to encourage more people to do Tai Chi? Sure. I think it's great for everybody. It helps, helps in every way it helps. Oh, yeah, definitely. Yeah, yeah, You all as a- positive. You as a professor recommend everyone to do Tai Chi. Absolutely, definitely. Tai Chi ta bon pa nos tur. Normalmente bo mester tin motibu pa bo bini, paso pasobra e Tai Chi ta bon pa tur hende. E ta bon pa bo bin e Tai Chi ora ku bo no falta nada ainda. Anto e ora bo ta hou bei manera nan ta bisa. Pero si bo tin algu, anto e ora e Tai Chi ta yuda bo pa bo bo sa drecha e body un tiki. Si. Y nos ta mira cu tur e grandinan aki ta haciendo nan maximo esfuerzo pa haci lo mehor posibel, no? Si, si, si. Aha. Hopi biaha ta e grandinan ta bini paso e otro hendenan ta pensa cu no ta pa hende bieu. E no, e no ta pa hende bieu, e ta pa tur hende. Tur hende, si, si. Manera awoki mes nos Tai Chier Di mas chikito tin dies aña. Ah, el a cuminsa bini dje dia. Hopi bon. E tin dies aña, si. Anto e ta bai hopi bon. I e ta sigui lèsnan regular? E ta sigui lès regular. I esei ta positivo, no? Hasi tai chi, mi ta bisa un hoben di dies aña ta hasi tai chi i e ta bon pa bo mes. No asina ta, Ronnie?